Oh, dia tuh lele basi. Sabar, Waduh. sabar. Pasti kalau dia, Mantap tuh. kalau dia ini yang turun pasti banyak kena. Aku? Kakak Oh, es teh saya manis. Jangan jual. Oh, mantap tuh. Lele basil. Teh manis. Es teh manis. Tuh, tempenya nih, Jangan tempenya. mau karena kita pemerintahan kemarin itu yang pertama. Ini lelenya nih tuh. Eh bang, makan apa bang? Lele. Lele apa? Baru dipesen udah dateng aja. Emang lele apa dia? Itu Oh, lele goreng. gambar. Mulu. Dia tahu abang udah lapar. Lele apa namanya? Lele basir ya? Atau Om Basir gini. Ayo nih Denali Oh, udah dia tuh. datang nih, ayo siapkan, siapkan. Lele basir. Woi, mantap. Full, siap, siap, siap. Kasih, makasih. Awas tumpah. Apa? Seret. Kan Lele basir. Ini dia tuh. Cobek dia, bikin tepung. Mantap lah. Oh, ini habis maghrib jadinya belum terlalu penuh. Udah jangan diminum. Ntar kalau siang malaman dikit pasti penuh. Oke, mantap. Habis nggak ada tambahannya. Nah, mantap, mantap, mantap guys. Udah, Basir, lele basir. Ya sabar. Ini nasinya tuh, buset, bakul. Udah. Tolong, tolong. Ganti. Sabar dong, Bang. Jadi kalau CCD apa barang